dałem drugą szansę i nie zamierzam jej zmarnować. Sam doświadczyłem tego, że pasja może nas pokonać. Pamiętaj o tych słowach, ty wsiadasz na maszynę, bo nie wiesz, co się stanie za godzinę lub za chwilę. Życie minie jak Filipinie, śnie jak mydlana bańka, a pamięć nie przeminie jak ta zapisana kartka. Liczy się tylko jazda, też tak myślałem do momentu, w którym już po asfalcie szlifowałem. Ktoś za tobą tęskni i czeka na twój powrót. Miliony wylanych łez, ty nie wrócisz do domu. Pamiętaj o tym, ziomuś, kiedy na zegarze 200. Pamiętaj o wszystkich tych, dla których znaczysz więcej. Wiem, że to niebezpieczne, ale robię to, co kocham. I mimo tego wiem, kiedy należy przystopować. Lecz nic nie zabierze mi mojej pasji. Nic mi nie będzie, więc spokojnie zaśnij. Wielkie ryzyko, wiem, to niebezpieczne, ziombel. I wiem, jak boli strata po najbliższej osobie. Będę robił to zawsze, póki starczy oddechu. Wiesz, że posiadam pasję, na którą nie znajdziesz leku. Wielkie ryzyko, wiem, to niebezpieczne, ziombel. I wiem, jak boli strata po najbliższej osobie. Będę robił to zawsze, póki starczy oddechu. Wiesz, że posiadam pasję, na którą nie znajdziesz leku. Wielu z nas odchodzimy, nie przestaniemy walczyć. Wiem, ile ryzykuję, ale to piękne jak w baśni. Wiem, że masz dużo racji, że martwisz się o mnie. I właśnie dla ciebie będę jeździł ostrożnie. Lecz nie mogę tego ci obiecać w 100%, że nic mi nie będzie, kiedy będę jeździł po zakrętach. Ta pasja uzależnia, to spędza sens powiek. Wiesz, że nie mogę przestać, no bo kocham to, co robię. Nie pozwolił mi odejść, to jeszcze nie ten moment. Mam do zrobienia wiele na ziemi, nim zgaśnie płomień. Kiedy nadejdzie koniec, pragnę, by było pięknie. Żebyście pamiętali mnie takiego, jakim jestem. Kiedy wsiadam na maszynę, czuję siłę. Ona wypełnia mnie i wiem, że nigdy nie przeminie. Bo z każdym nowym dniem uświadamiam sobie, że ścieżka, którą wybrałem, jest najpiękniejsza. Wiesz, wielkie ryzyko, wiem, to niebezpieczne, ziombel. I wiem, jak boli strata po najbliższej osobie. Będę robił to zawsze, póki starczy oddechu. Wiesz, że posiadam pasję, na którą nie znajdziesz leku. Wielkie ryzyko, wiem, to niebezpieczne, ziombel. I wiem, jak boli strata po najbliższej osobie. Będę robił to zawsze, póki starczy oddechu. Wiesz, że posiadam pasję, na którą nie znajdziesz leku. Wyszedł znowu, wsiadł na moto, engine start, odpalił Hondę i wyruszył swoją drogą. To było późne lato, wakacje już się kończyły. On po niedawnym rozstaniu na miłość nie miał siły, gdy pocinał na swym przecinaku, goniąc marzenia pod nim Yoshimura. 1, 2, 3 do odcięcia, przy tej jeździe pali wiele, więc zajechał na stację, bo wypłacie to do pełna, sprzęgł koło i na parcie. Jednak widział, co robi i czuł do maszyny dystans, wieczorne wypady i ręk silnika na ulicach. Szkoda, że w okolicy nikt nie miał moto, zapierdalać jest fajnie, lecz po mnie, gdy ktoś z tobą tak miały mu wieczory. Lecz do pewnej chwili to wspólne imprezy, a którą znajomi zaprosili, podjechał jak zwykle Hondą. Oni czekali już na niego, tam zobaczył dziewczynę oczarowaną widokiem jego, choć próbował sobie mówić, tylko on mógł o nim więcej, do uczucia wzięły górę. Kierował się sercem, jak powstała miłość, widywali się prawie codziennie. Któregoś nie zapytała, kogo ty widzisz we mnie, chłopak trochę zmieszany. Odpowiedział, nie rozumiem, zaprosiła go do siebie, drzwi od garażu sobie unis, tam zobaczył motocykl. Piękna Kawasaki Ninja, jestem najcięższy w świecie. Taki odpowiedział, wspominał dawne czasy. To co było już minęło, teraz nowy rozdział w życiu. Na czułość go wzięło zbliżające się wieczory. To było coś pięknego, teraz śmigaliby dwoje. Połączeni razem człowiek, wypady za miasto, wypady na dalsze trasy. Zatrzymali się na chwilę, powiedział na zawsze razem. Dwie osoby i dwa serca, połączyła jedna pasja. I choć mieszkała daleko, to żaden problem, razem nadchodząca zima
to jedyne ich zmartwienie, bo to trzeba odstawić. Lecz nadal mieli siebie, nadal cieszyli się sobą. Rozumiesz bratny stan, patrząc wieślić na oczy. Powiedział, cieszę się, że ciebie mam, bez jazdy było ciężko, lecz razem dali rady. I choć kiepsi ze mnie na rapę, to przekazuję prawdę. Nadeszła wreszcie wiosna, pierwsze słoneczne dni. Razem pojechali na dwór, właśnie spełniali swoje sny. Wspomniałem oglądając, biegnę za kim słońca, samotny marsze. Marszy mi się ta historia i choć ciężko w to uwierzyć, to zdarza się naprawdę. Na co jeszcze czekasz? Spróbuj tak przyznać mi rację. A co dalej z nimi było? Połączeni już na zawsze, póki śmierć ich nie rozdzieli. Oddadzą życie za bardzo tragiczne zakończenie. To ziomek nie tymczasem, bo połączeni pasją pojechali dalej razem. Od tyłu będę was nagrywał. Jak początek, na pewno znasz to trafi. Rozgrzeje tylko Majka, więc 2-1 start. Chłopak lady 14, życiem zainspirowany. Chciał kartę motorowerową, więc poszedł do mamy. Historia wielu znana, bo mama powiedziała: synek, daj sobie spokój, żeś wydatków z tatą gadaj, karta była za darmo. Więc poszedł do taty, ten pomyślał, że mu przejdzie. Jego pasję zlekceważył, może cieszył się jak nie wiem. Bez problemu wszystko zdał, brakowało tylko sprzętu. Więc kuplami lato, mocno pięści zaciskał. Realizując marzenia, nadeszły wreszcie wakacje. Drzewa wiśnieje, ten dzieciak już dowracał, lecz się wyłapał każdą robotę, w końcu poszedł do taty. Mimo to ja cię proszę, ten z początku nie dowierzał. Dziś zobaczył tyle kasy, chyba nie mam wyjścia. To twoje pieniądze mały. Pamiętaj mimo wszystko, dąż do spełnienia marzeń. Trzymaj się mocno, mimo tylu ciężkich wydarzeń. Życie nie jest takie proste, pamiętaj, masz się jedno. Dawaj z siebie wszystko na 100%, to jest sedno. Myślisz, masz taką pasję, idź z głową. Ja cię proszę, to ci ta manetka. Ja też się z tym odnoszę, jednak pamiętaj, ma być więcej nas, a nie mniej. Bo słysząc o wypadku, przed oczami robi się ciemniej. Nadszedł ten pamiętny dzień, kiedy zakupił łapki. Tyle frajdy z jazdy i jeździł razem z dziadkiem kolejne lata. Wyrósł na motocyklistę, prawko w X-a kombi. Chyba oczywiste, wierna laska od boku martwiła się o niego, kiedy on piłował Wixę. Nie żałował sprzętu tego, po latach śmigania zaczęło brakować mocy. Kraszy stelaż i terroryzowanie nocy. Czasami zapominał, jak niewiele go dzieli od bliskiej śmierci. Przy tej jeździe na krawędzi i rodzice roztrzęsieni. Żyw to synek, proszę cię, powiedział takie słowa. Wy nie rozumiecie mnie, niedzielny zlot. Chciał tak popić przed publiką, jedynka, dwójka, koło palenie i nie tylko. Gdy w mieście przy 200 wyjechało mu tylko, roztrzaskał w siebie moto, samochód i to wszystko. Pamiętaj mimo wszystko, dąż do spełnienia marzeń. Trzymaj się mocno, mimo tylu ciężkich wydarzeń. Życie nie jest takie proste, pamiętaj, masz się jedno. Dawaj z siebie wszystko, na 100% to jest sen. Jeśli już masz taką pasję, idź z głową. Ja cię proszę, korci ta manetka. Ja też się z tym odnoszę, jednak pamiętaj, ma być więcej nas, a nie mniej. Bo słysząc o wypadku, przed oczami robi się ciemniej. Zaledwie kilkanaście lat po północy, kiedy odkrył sobie pasję, swoją historię. Rozpoczął na koarze, a jazda na nim sprawiała mu dużo wrażeń. Mama prosi bardziej, mówi synek, chodź spać. On siedział w garażu i obmyślał nowy plan, jak zunikować gaz i reakcję na melodię. W końcu doszedł do wniosku, że zmieni swoją wersję. MHL1 to było jego marzenie, no wszyscy się nie zgodzą. Bo przecież był jeszcze dzieckiem, żyłem z takim dzieckiem jak te dzieci z podstawówki. Wolał jeździć motorem, myśmy czas na bomba kumpli. Przez stosowanie aut, to chciał dążyć do celu, zrealizować swój plan. Mówi, jutro będzie lepiej, kiedy szedł do łóżka spać. Jutro bywało gorsze, ale on nie liczył strach.
tak więc za kilka lat, ile lat, już 20. Jako nie ma z warszawskiego przedmieścia. Już swoje marzenie, to były godziny szczęścia. Z ogromu ludzi, którzy też tu czuły w sercu. Różne wypady i planowanie tras. Kuchnął to adrenalina, pociągając własny gaz. Czym sobie to zimę, ty zjeżdżam na lewy pas. Wszystko zostawiał tyle, żyłem w polityce jak pewnego dnia, zmówili się na ognisko. Fajna rozmowa, i fakty nie jedno piwko. Tam poznał się dziewczyną, śliczną jak to jest mój. Ona patrzyła mu w oczy, aż mu brakowało tchu. Tak powstała miłość, bo pokochał tu dziewczynę. Teraz wiedział po co jest i wiedział po co żyje. Spotykał się z nią parę razy na tydzień. Powiedział, że się poprorą i złożył jej opiekuńcę. Ona martwi się o niego, gdy odjeżdża na maszynie. Gdy zakładał kask i zaczął świat inaczej widzieć. Choć kochał ją na życie, tu lubiał pociągnąć gaz. Tutaj nie czuł lęku, wsparcie u kolegów miał. Dziewczynę ze sobą grał, tak spędzali czas we dwoje. Miłość jest na granic, wiedział, że teraz ich koniec.